So, pass auf. Holzfragment. Keine Ahnung, wo des herkummt. Ich hab echt schon wieder überhaupt keinen Überblick mehr, weil wir bei so wei Battle schon waren. Und ich verlier da richtig den Überblick schon mittlerweile. Keller, wo war denn das Seil? Da war das. Ja, das Seil ist weg. Und das Messer. Jetzt wirft er das gute Messer weg. Ach so. Gut, was haben wir? Ventil. Das war das erste. Da ist das zweite. Drei Pilze. Was haben wir noch? Schraube. Ein Lufterfrischer. Drei Bälle haben wir. Was war das? Ein Handstaubsauger? Hat aber nix ausgeschaut. Pinzette schon wieder. Was haben wir noch? Der dritte Ball. Lufterfrischer. Wie wird denn der ausschauen? Ach, das ist er. Der Wunderbaum. Eine Rosenschere. Das waren die Pilze. Der Schlüssel. Was haben wir? Trommelstöcke. Trommelstöcke. Und was haben wir noch? Kaffee. Was, Kaffee? Was soll denn der sein? Ach, die Bohnen da, die Kaffeebohne. Und die Trommelstöcke, gut. Was kriegen wir? Einen Staubsauger? Jetzt hör bloß auf. Jetzt werden wir doch nicht tatsächlich. Und ich vermute schon, den Schornstein freifegen, also freisaugen. Und zwar, pass auf, da müssen wir zum Palast zurück. Tatsächlich. Macht es der Schornsteinfeger von heute, tut der einen Schornstein freisaugen? Das hab ich noch nie gesehen. Gibt's das? Das ist aber schon sehr merkwürdig, oder? Der hat doch immer so einen Birschten dabei, oder? Ich hab noch nie einen Schornsteinfeger saugen sehen. Zumindest nicht von oben. Ach so, Enterhaken, natürlich. Den müssen wir uns erst mal suchen. Staubbeutel. Der schwarze Adler. Wo haben wir denn den wieder gebraucht? Da kommen wir noch nicht weiter, bei einer Mühle. Da weiß ich auch nicht, was wir machen müssen. Haben wir da irgendwas noch? Da haben wir das Rätsel gelöst. Auf das sind wir ja auch wieder nicht gekommen. Da hinten ist leer. Da ist soweit auch nichts mehr. Ich glaube, bei der Mühle sind wir fertig, oder? Aber da drin noch net. Genau, da gehört das Ding her. Fehlt nur einer. Feder. Rubinadler, Moment. Der gehört doch da her. Was? Ist es unsichtbar? Ich sollte Staub darüber streuen. Natürlich, komm auch dabei. Das Skelett eines Unsichtbaren. Jetzt wird uns einiges klar. Wappen. Ein Wappen, gehört das da rein? Na, oder? Da gehört wieder was anderes rein. Jetzt ist natürlich die Frage, wo gehört wieder das Wappen hin? Da net. Ich kenn mich nämlich mittlerweile überhaupt nimmer aus. Wappen, wo tun mer denn das hin? Moment, im Palast, oder? Das ist uff. Das ist uff, das da. Das da hinten noch. Genau, da geht's rein. Oh, was ist denn das? Was? Klicke auf die verschiedenen Elemente des Wappens, um es zusammenzusetzen, wie jenes, das du zuvor eingesetzt hast. Aha. Was? Warum verfärbt er das? Kann mir das einer erklären? Warum hab ich jetzt ein Einhorn? Wir brauchen doch. Muss das so ausschauen wie da draußen? Kann das sein? Drachen, das stimmt, oder? Moment, da brauchen wir so einen, wo sind die, der Greif? Oder Adler, wie auch immer. Das doch, gell, das stimmt. Was? Jetzt haben wir doch. Das braucht man, genau. Aber das stimmt doch nicht. Ich brauch doch den Adler. Also den da. Jetzt wiederum stimmt das so da unten nicht. Das stimmt jetzt. Und das müsste auch stimmen. Jetzt müssen wir eigentlich grad noch. Jetzt haut das wieder ab. Was? Warum? Ich weiß nicht, ob ich so hinkomm. Jetzt stimmt das. Scheiße. Jetzt passt das da unten nicht, das Band da. Das da war's. Scheiße. Das stimmt aber auch wieder nicht. Scheißdreck. Das war's. Aber jetzt stimmt das wieder nicht und das da nicht. Ist es das da? Schon, oder? Doch, das stimmt, aber jetzt. Scheiße, jetzt stimmt widder das net, dass das untere stimme. So, jetzt stimmt der Adler, aber widder das net. Un das net. Ich blick das net ganz durch. Jetzt passt das. Jetzt stimmt das widder. Aber die untern zwo net. Ich glaab fast, dass ich do aa widder auflösen muss. Ich komm do widder net hinten un vorn net drauf. Aber wir wissen, wie mer's ungefähr mache müssen. Ja, genau. Wir waren schon richtig dran, nur wir haben das eine Wappen net gekriegt. So, und jetzt? Was? Puzzleteil. Nur wegen dem Teil. Na ja, gut. Jetzt is natürlich die Frage, wo gehört das Puzzleteil hin? Das is jetzt die Frage. Ach, da fehlt uns wieder Farbe. Wir haben doch irgendwo so ein Tor gehabt. Geht das da hin? Ach, da fehlt uns noch eins. Immer noch Teil. Was war denn da drin? Ach, die Garage. Aha. Keine Ahnung, was wir da machen müssen. Haben wir da nix mehr? Ach, da schon her, der Bär. Eine Feder, ach, da schau her, die haben wir doch. Jetzt haben wir Halsbandfragment. Ja, und wo geht das wieder hin? Haben wir da irgendwas? Da leuchtet mir irgendwas, aber ich seh nix. Also da funkelt immer was. Aber warum? Vielleicht für später. Da haben wir ja nix mehr gehabt, oder? So, das ist natürlich die Frage, wo gehört wieder das Ding hin? Das Fragmentteil. Ach, der liegt auch noch rum. Ich glaub einmal, der Bär, das kann hinhauen. Moment. Da schau her. Jetzt haben wir auf jeden Fall einen Pfeil mit Bogen. Einen Pfeil und Bogen. Gut. Holzfragment. Ja, wo war das bloß? Da hinten wollt er doch einen Enterhaken, oder? Passiert da was? Aha. So, jetzt kenne mer uns des do mol anschauen. Ach so. Eine Feder. Was hammer noch? Zwei Eidechsen, do is die erste. Des war Blume, von denen hammer drei Stück, vier Stück noch. Des war die Feder. Des war Fingerhut. Eine Perle. Blume. Eine Nadel. Was, des soll e Fisch gewesen sei? Ein Igel. Eidechse. Fingerhut. Des Netz hab ich schon gesehen. Do is e Schmetterling, oder? Is er net? Is des keiner? Ach so, den suche mer gar nimmer. Ein Schuh. Do is der Schuh. Ein Sporn. Der Mohn, der is do hinten. Was, Igel? Hammer den net grad gefunden? Was is des, e Maus? Do is der Igel. So, e Blume noch und ein Fisch. Blume und Fisch. Gute Frage. Do is der Fisch. Jetzt fehlt uns grad noch die Blume. Do is, oder? Und wir kriegen eine Nadel.